Hello, everyone, and welcome back. This is part 2 of our lecture series on software processes from the DS Pereira IT Academy. In our last session, we laid the groundwork, covering the fundamentals. Well, today, we're going to dive deep into three classic, absolutely foundational models for software development. Think of these models as the blueprints, the architectural plans that guide teams in building everything from a simple app on your phone to massive, complex enterprise systems. So what's on the docket for today? First, we'll kick things off with the granddaddy of them all, the waterfall model. Then we'll see how things evolve to handle one of the biggest challenges in software, change, by looking at incremental development. After that, we'll switch gears and explore a model all about speed and efficiency, reuse-oriented development. And finally, we'll wrap it all up with a solid summary and some key tips to get you ready for your exams. All right, let's start at the very beginning with the waterfall model. If you think about the history of software engineering, this is really chapter 1. It's what we call a plan-driven model, and that name is key. It means that literally every single part of the project is planned out in painstaking detail right from the start, long before a single line of code gets written. You know, the name of this model is actually the perfect metaphor for how it works. In English, we call this a plan-driven model where the process flows downwards through distinct phases. So I want you to picture a real waterfall. The water only flows in one direction, right? Straight down. It can't go back up. And that is the central idea of the waterfall model. The entire development process moves through a series of separate sequential phases. And this is the important part, once a phase is done, there's no going back. In Sinhala අපි මේ පැහැදිලි කළොත් මේ මොඩල් එකේ නමෙන්ම waterfall එහෙම නැත්නම් දිය ඇල්ල කියන නමෙන්ම ඒක වැඩ කරන විදිය ගැන ලොකු අදහසක් ගන්න පුළුවන්. හිතන්නකෝ දිය ඇල්ලක්. ඒකේ වතුර ගලාගෙන යන්නේ එකම දිශාවකට. ඒ කියන්නේ පහළට විතරයි. ආයෙත් උඩට ගලන්නේ නෑනේ. සොෆ්ට්වෙයාර් හදන මේ ක්‍රමයත් අන්න ඒ වගේ තමයි. මෙතනදී මුළු ප්‍රොජෙක්ට් එකම පියවරෙන් පියවර හරිම පිළිවෙලකට තමයි කරගෙන යන්නේ. එක පියවරක් සම්පූර්ණයෙන්ම ඉවර කළාට පස්සේ විතරයි ඊළඟ පියවරට යන්නේ. එක පියවරක් ඉවර වෙලා අයියෝ කලින් එකේ වරද්දක් තිබුණා කියලා ආපහු යන්න මේ ක්‍රමය යටතේ කිසිම ඉඩක් නැහැ. හැමදේම කලින් ප්ලෑන් කරලා ඒ ප්ලෑන් එක දිගේ පිළිවෙලට පහළට යන නිසා තමයි අපි මේකට ප්ලෑන් ඩ්‍රිවන් මොඩල් එකක් කියන්නේ. This diagram really lays it all out for us, showing that flow we just talked about. In English, the process kicks off with requirements analysis and definition. Then it moves to system and software design. From there to implementation and unit testing, followed by integration and system testing, and it all wraps up with operation and maintenance. The most critical rule here is that each phase has to be 100% complete before the next one can even begin. හරි. දැන් අපි මේ ඩයග්‍රෑම් එකේ තියෙන පියවරවල් ටික සිංහලෙන් ටිකක් විස්තරාත්මකව බලමු. පළවෙනි පියවර තමයි requirements analysis and definition. සරලවම කිව්වොත් මේකෙදි වෙන්නේ හදන්න යන software එකෙන් මොනවද වෙන්න ඕන කියලා හරියටම හොයාගන්න එක. පාරිභෝගිකයා එක්ක කතා කරලා එයාට ඕන කාර්යයන් services, ඒකට තියෙන සීමාවන් constraints, ඉලක්ක goals මොනවද කියලා හොයලා බලලා ඒ හැමදේම ලේඛනයක සටහන් කරගන්නවා. දෙවෙනි පියවර system and software design. මෙතනදී කලින් හොයාගත්ත අවශ්‍යතා ටික පදනම් කරගෙන software එකේ blueprint එක එහෙම නැත්නම් සැලැස්ම අඳිනවා. ඒ කියන්නේ software එකේ ප්‍රධාන කොටස් මොනවද? ඒවා එකිනෙකට සම්බන්ධ වෙන්නේ කොහොමද? මොන වගේ hardware ද ඕන වෙන්නේ කියන සමස්ත ආකිටෙක්චර් එක නිර්මාණය කරනවා. තුන්වෙනි පියවර implementation and unit testing. මේ තමයි ප්‍රෝග්‍රෑමින් කරන. ඒ කියන්නේ ඇත්තටම කෝඩ් ලියන අදියර. ඩිසයින් එක දිහා බලාගෙන software එකේ කුඩා කොටස්, ඒ කියන්නේ යුනිට්ස් හදලා ඒ හදපු හැම පොඩි කොටසක්ම වෙන වෙනම හරියට වැඩ කරනවද කියලා ටෙස්ට් කරලා බලනවා. හතරවෙනි පියවර integration and system testing. කලින් හදපු පොඩි පොඩි කොටස් ඔක්කොම එකතු කරලා සම්පූර්ණ software system එකක් විදියට එකලස් කරනවා. ඊට පස්සේ මුලින්ම පාරිභෝගිකයා ඉල්ලපු දේවල් requirements එක්ක සසඳලා බලනවා මුළු සිස්ටම් එකම බලාපොරොත්තු වුණ විදියට වැඩ කරනවද කියලා. අවසාන පියවර operation and maintenance. මෙතනදි තමයි හදපු software එක කස්ටමර්ට දීලා එයාලගේ කම්පියුටර්ස් වල ඉන්ස්ටෝල් කරලා පාවිච්චි කරන්න දෙන්නේ. ඊට පස්සේ පාවිච්චි කරනකොට මතුවෙන දෝෂ, bugs හදන එක, අලුත් දේවල් එකතු කරන එක, enhancements වගේ නඩත්තු කටයුතු තමයි මේ අදියරේදී දිගටම සිද්ධ වෙන්නේ. So let's zoom in on those first two phases. Requirements analysis and definition is all about talking to the stakeholders, the people who will actually use the software, to establish and clearly define what the system needs to do, what its limits are, and what its ultimate goals are. Then in system and software design, you take those defined requirements and start making big decisions, like allocating them to either hardware or software, and establishing that all-important system architecture. හරි, දැන් අපි මේ පළවෙනි අදියර දෙක තව ටිකක් ගැඹුරින් බලමු. Requirements analysis and definition කියන්නේ මොකද්ද? හිතන්න මේක තමයි මුළු ප්‍රොජෙක්ට් එකේම අත්තිවාරම. මෙතනදී සිස්ටම් එක හදන කණ්ඩායම, ඒක පාවිච්චි කරන්න ඉන්න අය යූසර්ස්, ඒකට සල්ලි යොදවපු අය ස්ටේක්හෝල්ඩර්ස් එක එකට වාඩි වෙලා. සිස්ටම් එකෙන් මොනවද හරියටම වෙන්න ඕනේ කියන එක පැහැදිලි ලේඛනයක් විදිහට හදාගන්නවා. අපි මේකට කියනවා සිස්ටම් ස්පෙසිෆිකේෂන් ඩොකියුමන්ට් කියලා. උදාහරණයක් විදිහට බැංකුවකට හදන සොෆ්ට්වෙයාර් එකක් නම් සල්ලි දාන්න, සල්ලි ගන්න, බැලන්ස් එක බලන්න පුළුවන් වෙන්න ඕන කියන දේවල් තමයි රික්වයර්මන්ට්ස් වෙන්නේ. මේක හරියට කරගත්තේ නැත්නම් මුළු ප්‍රොජෙක්ට් එකම වැරදි පාරක යන්න පුළුවන්. ඊළඟට සිස්ටම් ඇන්ඩ් සොෆ්ට්වෙයාර් ඩිසයින්. මේක හරියට ගෙයක් හදන්න කලින් ආකිටෙක්ට් කෙනෙක් ප්ලෑන් එකක් අඳිනවා වගේ වැඩක්. කලින් හදාගත්ත ස්පෙසිෆිකේෂන් ඩොකියුමන්ට් එක පාවිච්චි කරලා සොෆ්ට්වෙයාර් එකේ තාක්ෂණික සැලැස්ම හදනවා. මෙතනදි තමයි තීරණය කරන්නේ සිස්ටම් එකේ සමස්ත ව්‍යුහය, ආකිටෙක්චර් එක කොහොමද, ඩේටාබේස් එක කොහොමද තියෙන්නේ, මොන ප්‍රෝග්‍රෑමින් ලැන්ග්වේජ් එකද පාවිච්චි කරන්නේ, මොන වගේ සර්වර්ද අවශ්‍ය වෙන්නේ වගේ දේවල්. මේ ඩිසයින් එක තමයි ප්‍රෝග්‍රෑමින් කරන අයට බ්ලූප්‍රින්ට් එක. ඒ කියන්නේ මඟ පෙන්වීම වෙන්නේ. Okay, moving on to the final three phases, implementation and unit testing. This is where the rubber meets the road. The design gets translated into actual working code, and each individual piece or unit is tested by itself. Next, in integration and system testing, all those individual units are brought together to form the complete system, which is then tested against the original requirements to make sure it does what it's supposed to. And finally, you have the longest phase of them all, operation and maintenance, where the system is out in the wild being used and it needs to be supported with bug fixes, improvements, and new features over its entire life. හරි, දැන් අපි ඉතුරු අදියර තුන ගැන කතා කරමු. Implementation and unit testing කියන්නේ අර blueprint එක. එහෙමත් නැත්නම් සැලැස්ම ඇත්තටම වැඩ කරන කම්පියුටර් ප්‍රෝග්‍රෑම් එකක් බවට පත් කරන අදියර. Software engineersලා මෙතනදි තමයි කෝඩ් ලියන්නේ. ඒ වගේම සොෆ්ට්වෙයාර් එකේ හැම පොඩි කොටසක්ම උදාහරණයක් විදියට ලොගින් බටන් එකක් වගේ දෙයක් වෙනම අරගෙන ඒක හරියට වැඩ කරනවද කියලා ටෙස්ට් කරනවා. මේකට තමයි යුනිට් ටෙස්ටිං කියන්නේ. හැම ගඩොල් කැටයක්ම ශක්තිමත්ද කියලා බලනවා වගේ වැඩක්. ඊළඟට integration and system testing. Integration කියන්නේ එකතු කරන එක. මෙතනදී යුනිට් ටෙස්ටිං කරපු පොඩි පොඩි ගඩොල් කෑලි ඔක්කොම එකට එකතු කරලා සම්පූර්ණ බිත්තිය ඒ කියන්නේ සොෆ්ට්වෙයාර් එක හදනවා. ඊට පස්සේ සිස්ටම් ටෙස්ටිං වලදී මුළු සොෆ්ට්වෙයාර් එකම මුලින්ම කස්ටමර් ඉල්ලපු දේවල් රික්වයර්මන්ට්ස් වලට ගැලපෙනවද? බලාපොරොත්තු වන විදියටම වැඩ කරනවද කියලා A to Z පරීක්ෂා කරනවා. අවසාන අදියර ඔපරේෂන් and maintenance. මේක තමයි සොෆ්ට්වෙයාර් එකක ජීවිත කාලයේ දිගම කාලය. සොෆ්ට්වෙයාර් එක හදලා ඉවර වෙලා කස්ටමර්ට දුන්නට පස්සේ මේ අදියර පටන් ගන්නවා. පාවිච්චි කරගෙන යනකොට මතුවෙන වැරදි, එරර්ස් හදන එක, ආරක්ෂක යාවත්කාලීන කිරීම්, සිකියුරිටි අප්ඩේට්ස් කරන එක, කාලයත් එක්ක කස්ටමර්ට අවශ්‍ය වෙන අලුත් දේවල්, නිව් ෆීචර්ස් එකතු කරන එක වගේ දේවල් තමයි මේන්ටෙනන්ස් වලදී වෙන්නේ. But, as you might have guessed, this rigid one-way flow comes with some pretty big problems. The first and most significant one is how incredibly difficult it is to accommodate change once the project has started. The model is just inherently inflexible because of how it walls off each stage. This often leads to developers creating messy workarounds instead of going back to fix core design issues, which can result in a really badly structured system that's a nightmare to maintain later on. හැබැයි මේ වෝටර්ෆෝල් ක්‍රමයේ බරපතල ගැටලු කීපයක් තියෙනවා. පළවෙනි සහ ලොකුම ගැටලුව තමයි වෙනස්කම් වලට අනුවර්තනීය වීමේ අපහසුතාව. හිතන්න ප්‍රොජෙක්ට් එකේ ප්‍රෝග්‍රෑමින් අදියරේදී කස්ටමර් ඇවිත් කියනවා මට මුලින්ම ඕන කිව්ව දේ නෙමෙයි දැන් ඕන මට අලුත් ෆීචර් එකක් ඕන කියලා. වෝටර්ෆෝල් ක්‍රමයේදී ආපහු රික්වයර්මන්ට්ස් අදියරට යන්න බැරි නිසා මේ වගේ වෙනස්කමක් කරන්න හරිම අමාරුයි ඒ වගේම වියදමත් අධිකයි. රියල් වර්ල්ඩ් එකේ හැමදේම වෙනස් වෙන නිසා මේක ලොකු ප්‍රශ්නයක්. දෙවෙනි එක තමයි අදියරවල් දැඩි ලෙස වෙන් කර තිබීම. හැම අදියරක්ම ඊළඟ අදියරට යන්න කලින් සම්පූර්ණයෙන්ම ඉවර වෙන්න ඕන නිසා ප්‍රොජෙක්ට් එකේ නම්‍යශීලී බවක් ෆ්ලෙක්සිබිලිටි නැහැ. එක අදියරකදී වුණ පොඩි වැරද්දක් ඊළඟ අදියරකදී තමයි ගොඩක් වෙලාවට හොයාගන්න පුළුවන් වෙන්නේ. එතකොට ඒක හදන්න ආපහු ගොඩක් දුර පස්සට යන්න වෙනවා. ඒක මේ ක්‍රමයේදී හරිම අකාර්යක්ෂමයි. තුන්වෙනි ගැටලුව දුර්වල ලෙස ගොඩනැගුණු පද්ධති ඇතිවීම. සමහර වෙලාවට ඩිසයින් එකේ තියෙන වැරද්ද ටෙස්ටිං අදියරේදී හොයාගත්තම ආපහු ඩිසයින් අදියරට යන්නේ නැතුව ප්‍රෝග්‍රෑමින් කෝඩ් එකේ වර්ක් අරවුන්ඩ් එකක් එහෙම නැත්නම් තාවකාලික විසඳුමක් දාලා ඒ ප්‍රශ්නය මගහැරෙන්න ඩෙවලොපර්ස්ලා උත්සාහ කරනවා. මේ වගේ වර්ක් අරවුන්ඩ්ස් ගොඩක් එකතු වුණාම සොෆ්ට්වෙයාර් එකේ ස්ට්‍රක්චර් එක අවුල් වෙලා පසුව නඩත්තු කරන්න හරිම අමාරු සංකීර්ණ පද්ධතියක් බවට පත් වෙනවා. So with all these problems, you might be wondering, is the waterfall model completely useless now? Well, not entirely. It's definitely not the go-to model anymore, but it's still a really good choice for certain types of projects. It works best when the requirements are crystal clear from the start and are very, very unlikely to change. It's also well suited for massive systems engineering projects that are being developed across different locations, where that rigid structure actually helps keep everyone in sync. And finally, you'll often see it used for embedded systems with super stable requirements, like the software inside a medical device or a car's braking system. එහෙනම් මේ වෝටර්ෆෝල් ක්‍රමය දැන් සම්පූර්ණයෙන්ම අතු මෙයට නොගන්නා දෙයක්ද? නෑ, එහෙම කියන්නත් බෑ. තාමත් සමහර විශේෂ අවස්ථාවලදී මේ ක්‍රමය හරිම ප්‍රයෝජනවත්. පළවෙනි අවස්ථාව තමයි අවශ්‍යතා requirements ඉතා හොඳින් දන්නා සහ ඒවා වෙනස් වීමට ඇති ඉඩකඩ ඉතා අඩු අවස්ථා. උදාහරණයක් විදියට ගුවන් යානයක පාලන පද්ධතියක් හදනවා නම් ඒකට අදාළ නීති රීති සහ අවශ්‍යතා මුල ඉඳලම ස්ථාවරයි. ඒවා ප්‍රොජෙක්ට් එක අතරමඟදී වෙනස් වෙන්නේ නෑ. ඒ වගේ ප්‍රොජෙක්ට් එකට වෝටර්ෆෝල් ක්‍රමය ඉතාම සුදුසුයි. මොකද ප්ලෑන් එක වෙනස් වෙන්නේ නෑ. දෙවෙනි අවස්ථාව විවිධ ස්ථානවල සිටින කණ්ඩායම් කිහිපයක් එකතු වී කරන විශාල පද්ධති ඉංජිනේරු ව්‍යාපෘති. හිතන්න ලෝකේ රටවල් කිහිපයක ඉන්න ටීම්ස් එකතු වෙලා සොෆ්ට්වෙයාර් එකක් හදනවා. එතකොට හැමෝම එකම ප්ලෑන් එකට වැඩ කරන එක, හැමෝම එකම පිළිවෙලකට ඉන්න එක හරිම වැදගත්. වෝටර්ෆෝල් මොඩල් එකේ තියෙන දැඩි ව්‍යුහය නිසා ඒ වගේ ප්‍රොජෙක්ට් කළමනාකරණය කරන්න හරිම ලේසි. තුන්වෙනි අවස්ථාව ස්ථාවර අවශ්‍යතා සහිත embedded systems. Embedded system එකක් කියන්නේ යම්කිසි උපකරණයක් ඇතුලේ ක්‍රියාත්මක වෙන විශේෂිත කාර්යයක් සඳහාම හදපු සොෆ්ට්වෙයාර් එකක්. උදාහරණයක් විදිහට රෙදි සෝදන යන්ත්‍රයක, මයික්‍රෝවේව් ඔවන් එකක, එහෙමත් නැත්නම් වෛද්‍ය උපකරණයක තියෙන සොෆ්ට්වෙයාර්. මේ වගේ අවශ්‍යතා වෙනස් වෙන්නේ කලාතුරකින් නිසා වෝටර්ෆෝල් ක්‍රමය මේ සඳහාත් ගොඩක් වෙලාවට පාවිච්චි කරනවා. Now that inflexibility of the waterfall model, especially when it comes to dealing with change, was a huge problem. And that's what led to brand new ways of thinking. So let's now shift our focus to one of the most popular alternatives, incremental development. This model is built on a totally different philosophy. It doesn't try to resist change, it's designed to embrace it as a normal, expected part of building software. So how does it work? Well, in sharp contrast to the single, straight-line process of the waterfall model, you can think of incremental development as a series of mini-projects. The core activities, specification, development, and validation, are all interleaved. That means they happen together in repeating cycles. The software gets built as a series of versions, which we call increments, and each new increment adds more functionality on top of the last one. Incremental development කියන ක්‍රමය, waterfall ක්‍රමයට වඩා සම්පූර්ණයෙන්ම වෙනස්. Interleaved කියන වචනේ තේරුම. ඒකට මිශ්‍ර වෙලා, එකට පැටලිලා සිදුවෙන කියන එකයි. මෙතනදී waterfall එකේ වගේ requirements, design, implementation, testing කියලා වෙන වෙනම අදියර වලට කරන්නේ නැහැ. ඒ වෙනුවට මේ ක්‍රියාවලි ඔක්කොම එකට පෙළවලා කුඩා වාතවලින්, ඒ කියන්නේ cycles වලින් විදියට තමයි සිදු වෙන්නේ. මුළු software එකේම එක පාරට හදන්න යන්නේ නැතුව ඒකේ පොඩි නමුත් වැඩ කරන කොටසක් මුලින්ම හදනවා. ඒකට අපි කියනවා increment එකක් එහෙමත් නැත්නම් වර්ධකයක් කියලා. ඊට පස්සේ ඊළඟ increment එකෙන් තව කොටසක් හදලා කලින් එකට එකතු කරනවා. මේ විදියට increments කීපයක් ටිකෙන් ටික තමයි සම්පූර්ණ software එක ගොඩනගන්නේ. This process diagram really shows that cyclical nature perfectly. It all starts with a high-level outline description of what's needed. Then for each increment, you get specific. You define what it will do, you build it, and you validate that it works. Once that increment is done and delivered, the process loops right back around to define the requirements for the next increment. And this iterative cycle just keeps going and going until that final complete version of the software is built. මේ රූප සටහනෙන් පෙන්වන්නේ incremental development ක්‍රියාවලියේ චක්‍රීය ස්වභාවය. මුලින්ම outline description කියන පියවරේදී හදන්න යන සිස්ටම් එක ගැන දළ අදහසක් එහෙමත් නැත්නම් සමස්ත අවශ්‍යතා ටික ගැන දළ සැලැස්මක් හදා ගන්නවා. ලොකු පික්චර් එක මොකන්ද කියලා තේරුම් ගන්නවා. ඊට පස්සේ specify increments වලදී ඒ ලොකු සැලසුමෙන් පළවෙනියටම හදන්න ඕන වැදගත්ම කොටස මොකක්ද කියලා තෝරගෙන ඒ කොටසට අදාළ requirements ටික විතරක් විස්තරාත්මකව නිර්වචනය කරනවා. ඊළඟට build increment වලදී ඒ නිර්වචනය කරගත්ත කොටස ඩිසයින් කරලා, කෝඩ් කරලා, ටෙස්ට් කරලා වැඩ කරන software කෑල්ලක් විදියට හදනවා. ඊට පස්සේ validate increment වලදී හදපු කොටස කස්ටමර්ට දීලා බලන්න අපි හදපු මේ කොටස හරිද? ඔයා බලාපොරොත්තු වුණ දේමද කියලා පරීක්ෂා කරගන්නවා. එයාලගේ ෆීඩ්බැක් එහෙමත් නැත්නම් අදහස් ලබා ගන්නවා. මේ විදියට පළවෙනි ඉන්ක්‍රිමන්ට් එක ඉවර වුණාම ආයෙමත් ස්පෙසිෆයි ඉන්ක්‍රිමන්ට් පියවරට ගිහින් ඊළඟට හදන්න ඕන කොටස තෝරගෙන ඒ චක්‍රයම ඒ කියන්නේ ලූප් එක නැවත නැවතත් ක්‍රියාත්මක කරනවා. මේ විදිහට ටිකෙන් ටික කොටස් එකතු වෙලා තමයි අන්තිමට සම්පූර්ණ සිස්ටම් එක හැදිලා ඉවර වෙන්නේ. The benefits of working this way are actually huge. First off, the cost of dealing with changing customer requirements is way lower, simply because you're working in these small, manageable cycles. Second, it makes getting customer feedback so much easier because you're constantly delivering working pieces of the software. And that leads directly to the third and maybe most important benefit. You can deliver a useful, working version of the software into the hands of users much, much faster. මේ incremental ක්‍රමයේ තියෙන වාසි මොනවද? පළවෙනි එක තමයි පාරිභෝගික අවශ්‍යතා වෙනස් වුණොත් ඒ වෙනස්කම් අඩු වියදමකින් කරන්න පුළුවන් වීම. වෝටර්ෆෝල් වල වගේ මුළු ප්‍රොජෙක්ට් එකම ඉවර වෙනකල් ඉන්නේ නැතුව පොඩි පොඩි කොටස් හදන නිසා කස්ටමර්ට අලුත් දෙයක් ඕන වුණොත් ඒක ඊළඟට හදන ඉන්ක්‍රිමන්ට් එකට ලේසියෙන්ම එකතු කරන්න පුළුවන්. ඒ නිසා වෙනස්කම් වලට යන වියදම සහ කාලය ගොඩක් අඩුයි. දෙවෙනි වාසිය පාරිභෝගිකයාගෙන් ප්‍රතිචාර ෆීඩ්බැක් ලබා ගැනීමට පහසු වීම. හැම ඉන්ක්‍රිමන්ට් එකක්ම හදලා ඉවර වුණ ගමන් කස්ටමර්ට පෙන්වන නිසා එයාලට ඒක පාවිච්චි කරලා බලලා ඒකේ තියෙන අඩුපාඩු වෙනස් වෙන්න ඕන දේවල් එතනින් කියන්න පුළුවන්. මේ නිසා අන්තිමට හැදෙන සොෆ්ට්වෙයාර් එක කස්ටමර්ට 100ට ගැලපෙන ඉඩක් වෙන්න තියෙන ඉඩකඩ වැඩි. තුන්වෙනි වාසිය ප්‍රයෝජනවත් සොෆ්ට්වෙයාර් එකක් ඉක්මනින් පාරිභෝගිකයා අතර පත් කිරීමට හැකිවීම. මුළු සොෆ්ට්වෙයාර් එකම හැදිලා ඉවර වෙනකල් බලන් ඉන්න ඕනේ නෑ. වැදගත්ම ෆීචර්ස් ටික තියෙන පළවෙනි ඉන්ක්‍රිමන්ට් එක හදපු ගමන් කස්ටමර්ට ඒක පාවිච්චි කරන්න පටන් ගන්න පුළුවන්. ඉතුරු ෆීචර්ස් ටික පස්සේ එකතු වෙනවා. උදාහරණයක් විදියට Facebook එක මුලින්ම ආවේ ෆොටෝ අප්ලෝඩ් කරන්න, ස්ටේටස් දාන්න වගේ මූලික දේවල් එක්ක. පස්සේ තමයි Messenger, Stories වගේ දේවල් ටිකෙන් ටික ඉන්ක්‍රිමන්ට්ස් විදියට එකතු වුණේ. But of course, it's not all perfect. Incremental development has its own set of challenges. From a manager's point of view, the process can feel less visible. It's harder to measure progress when you don't have a big, detailed plan up front. And there's a serious technical risk, too. The system's structure can actually get worse over time. As you keep adding new increments without taking the time to refactor, which is basically cleaning up and restructuring the existing code, things can get messy really fast. මේ ක්‍රමයේ වාසිය වගේම අවාසිත් තියෙනවා. පළවෙනි ගැටලුව ක්‍රියාවලිය කළමනාකරුවන්ට පැහැදිලිව නොපෙනීම. වෝටර්ෆෝල් වලදී වගේ හැම දෙයකටම කලින් හදපු ලොකු ප්ලෑන් එකක් නැති නිසා ප්‍රොජෙක්ට් එකේ කොච්චර ප්‍රමාණයක් ඉවරද, තව කොච්චර කල් යයිද කියලා හරියටම මැනලා කියන්න කළමනාකරුවන්ට අමාරුයි. ඒ නිසා ප්‍රොජෙක්ට් එකේ ප්‍රගතිය මැනීම ප්‍රෝග්‍රස් මෙෂර්මන්ට් ටිකක් අභියෝගයක් වෙනවා. දෙවැනි සහ ඉතා වැදගත් තාක්ෂණික ගැටලුව තමයි රීෆැක්ටරින් නොකළහොත් පද්ධතියේ ව්‍යුහය දුර්වල වීම. රීෆැක්ටරින් කියන්නේ සොෆ්ට්වෙයාර් එකේ පිටතින් පේන ක්‍රියාකාරීත්වයට කිසිම වෙනසක් කරන්නේ නැතුව ඒකේ ඇතුලේ තියෙන කෝඩ් එකේ ව්‍යුහය පිරිසුදු කරලා පිළිවෙලකට සකස් කරන එක. අලුතෙන් ඉන්ක්‍රිමන්ට්ස් එකතු කරගෙන යන විට කෝඩ් එක ටිකෙන් ටික සංකීර්ණ වෙන්න අවුල් වෙන්න පුළුවන්. ඒ නිසා වෙලාවට රීෆැක්ටරින් කරේ නැත්තම් මුළු සිස්ටම් එකේම ස්ට්‍රක්චර් එක දුර්වල වෙලා පස්සේ කාලෙක අලුත් දේවල් එකතු කරන්න, වැරදි හදන්න බැරි තත්ත්වයට පත් වෙන්න පුළුවන්. All right, let's move on to our third model, which is a completely different way of thinking. Instead of focusing on how you move through the development process, this model is all about what you build the software from. This is reuse-oriented development, and its main goal is pure efficiency, building new systems from parts that already exist. The basic idea here is simple. Why reinvent the wheel? This model is all about assembling systems from existing pre-built components. A really important term you need to know is COTS, which stands for Commercial Off-the-Shelf Systems. This just refers to ready-made software that you can buy and integrate into your own system. A perfect example is using the Google Maps API in your app instead of trying to build a global mapping system from scratch. Reuse-oriented development කියන්නේ software එකක් මුලින්ම අලුතෙන් හදන්නේ නැතුව කලින් හදපු software කොටස් components හෝ සම්පූර්ණ software පද්ධති systems නැවත පාවිච්චි කරලා reuse ඒවා එකට එකතු කරලා integrate කරලා අපිට ඕන විදියට සකස් කරලා configure කරලා අලුත් system එකක් හදන ක්‍රමවේදයක්. මේකෙදි වැදගත්ම සංකල්පයක් තමයි COTS. ඒ කියන්නේ Commercial Off the Shelf Systems. සරලවම කිව්වොත් කඩේකින් බඩුවක් ගන්නවා වගේ අපිට සල්ලි දීලා ගන්න පුළුවන් හදලා ඉවර කරපු software. උදාහරණයක් විදියට ඔයා e-commerce website එකක් හදනවා නම් payment gateway එක එහෙම නැත්නම් online සල්ලි ගෙවන්න තියෙන system එක ඔයාට මුලින් ඉඳන් හදන්න ඕනේ නෑ. PayHey වගේ COTS system එකක් අරගෙන ඔයාගේ website එකට integrate කරන්න පුළුවන්. ඒකෙන් ඔයාගේ කාලයයි මුදලයි දෙකම ඉතුරු වෙනවා. Now, the process for this model looks very different from the others. Sure, it starts with requirement specification, but then instead of jumping into design, the very next step is software discovery and evaluation. You literally go shopping for existing components that might work. And here's a crucial, unique step: requirements modification. You might actually change what you initially wanted just to fit a component you found. The final stages are all about designing the system with those reusable parts in mind and then developing and integrating everything together. මේ reuse-oriented ක්‍රියාවලිය අනිත් ඒවාට වඩා වෙනස්. පියවර 1 requirement specification. වළම් පොළ හදන්න ඕන සිස්ටම් එකට අවශ්‍ය දේවල් මොනවද කියලා මුලින්ම ලැයිස්තුගත කරගන්නවා. පියවර 2 software discovery and evaluation. ඊළඟට අලුතෙන් කෝඩ් කරනව වෙනුවට අපේ අවශ්‍යතාවලට ගැලපෙන කලින් හදපු components හෝ COTS systems මොනවද තියෙන්නේ කියලා ඉන්ටර්නෙට් එකේ software libraries වල හොයලා බලනවා. හොයාගත්ත ඒවා අපේ ප්‍රොජෙක්ට් එකට කොච්චර දුරට ගැලපෙනවද කියලාත් ඉවැලුවේට් කරනවා. පියවර 3 requirements modification. මේක තමයි මේ ක්‍රමයේ තියෙන විශේෂම සහ වැදගත්ම පියවර. සමහර විට අපිට 100%ක්ම ගැලපෙන කම්පෝනන්ට් එකක් හොයාගන්න බැරි වෙන්න පුළුවන්. ඒත් 80ක් විතර ගැලපෙන හොඳ කම්පෝනන්ට් එකක් හම්බුනොත් අපි ඒ කම්පෝනන්ට් එකට ගැලපෙන විදියට අපේ මූල අවශ්‍යතාවය requirements ටිකක් වෙනස් කරගන්නවා. පියවර 4 system design with reuse. දැන් හොයාගත්ත කම්පෝනන්ට්ස් පාවිච්චි කරන විදියට ඒවා එකිනෙකට සම්බන්ධ වෙන විදියට සිස්ටම් එකේ ඩිසයින් එක හදනවා. පියවර 5 system development and integration. අන්තිමට තෝරගත්ත කම්පෝනන්ට්ස් ටික එකට එකතු කරලා අවශ්‍ය නම් පොඩි පොඩි කෝඩ් කෑලි අලුතෙන් ලියලා සම්පූර්ණ සිස්ටම් එක හදලා ඉවර කරනවා. So what's the verdict? Well, the pros are pretty obvious. It almost always leads to reduced costs and risks, since you're using battle-tested components. And it lets you deliver much, much faster. But, and this is a big but, there are significant drawbacks. Requirements compromises are inevitable. You almost never find a component that does exactly what you want. And you also face a loss of control over component evolution. If the company that makes a component you rely on suddenly goes out of business, or they release an update that breaks your system, you're in a really tough spot. මේ ක්‍රමේ වාසි සහ අවාසි දෙකම තියෙනවා. වාසි pros, reduced costs and risks, වියදම සහ අවදානම අඩුවීම. මුලේ ඉඳන් හදනවට වඩා හදපු දෙයක් ගන්නකොට වියදම අඩුයි. ඒ වගේම ඒ කම්පෝනන්ට්ස් කලින්ම ටෙස්ට් කරලා ගොඩක් අය පාවිච්චි කරලා තියෙන නිසා ඒ වගේ වැරදි අඩුයි. ඒ නිසා ප්‍රොජෙක්ට් එකේ අවදානම අඩු වෙනවා. Faster delivery, ඉක්මනින් නිම කිරීමට හැකිවීම. ගොඩක් දේවල් අලුතෙන් හදන්න ඕන නැති නිසා හරිම ඉක්මනින් සොෆ්ට්වෙයාර් එක හදලා ඉවර කරන්න පුළුවන්. අවාසි cons, requirements compromises are inevitable. අවශ්‍යතා සම්මුතියකට පැමිණීමට සිද්ධවීම. අපිට ඕන දේ සහයට සහම කරන කම්පෝනන්ට් එකක් හොයාගන්න එක හරිම අමාරුයි. ඒ නිසා ගොඩක් වෙලාවට අපිට සිද්ධ වෙනවා හරි මේ කම්පෝනන්ට් එකෙන් මේ දේ කරන්න බෑ, ඒකට කමක් නෑ කියලා අපේ අවශ්‍යතා ටිකක් අතහැරින්න. Loss of control over component evolution. කොටස් වල පරිණාමය පාලනය කිරීමට නොහැකි වීම. අපි පාවිච්චි කරන COTS system එක හදපු කම්පැනි එක ඒක අප්ඩේට් කරන එක නැවැත්තුවොත්, එහෙමත් නැත්නම් මේ කම්පැනි එක වැහිලා ගියොත් අපේ සිස්ටම් එකට ලොකු ප්‍රශ්නයක් වෙනවා. ඒ කම්පෝනන්ට් එකේ අනාගතය තීරණය කරන්නේ අපි නෙමෙයි, ඒක හදපු කම්පැනි එක. ඒ පාලනය අපිට නැහැ. Okay, we've now covered our three main process models. So let's take a moment to pull all of this together, consolidate what we've learned, and go over the key concepts that you'll want to have locked in for any questions that might pop up on your exams. This slide really brings it all home. The single most important takeaway from this whole lecture is that there is no best model. Not one. The right choice depends completely on the project you're working on. Waterfall is for stability. Incremental is for flexibility and reuse-oriented is for speed. හරි. දැන් අපි මේ සම්පූර්ණ දේශනයේ සරල සාරාංශයක් සිංහලෙන් බලමු. අපි අද කතා කරපු මේ සොෆ්ට්වෙයාර් හදන ක්‍රමවේද තුන එකකට එකක් වෙනස්. එකක් අනිකට වඩා හොඳයි හෝ නරකයි කියන්න බෑ. වැදගත්ම දේ තමයි අපි කරන ප්‍රොජෙක්ට් එකේ ස්වභාවය අනුව ඒකට වඩාත්ම ගැලපෙන ක්‍රමය තෝරාගැනීම. වෝටර්ෆෝල් මොඩල් එක වඩාත්ම සුදුසු ප්‍රොජෙක්ට් එක පටන් ගන්නකොටම ඒකෙන් වෙන්න ඕන දේවල් ගැන 100ක් 100ක්ම පැහැදිලි ස්ථාවර අදහසක් තියෙන අතරමඟදී වෙනස් වීම් වෙන්න තියෙන ඉඩකඩ ඉතාම අඩු ව්‍යාපෘති සඳහා මෙහිදී පිළිවෙල සහ සැලසුම් කිරීම තමයි ප්‍රධානම දේ. ඉන්ක්‍රිමෙන්ටල් ඩෙවලොප්මන්ට් මොඩල් එක වඩාත්ම සුදුසු පාරිභෝගිකයාගේ අවශ්‍යතා කාලයත් එක්ක වෙනස් වෙන්න පුළුවන් නම්‍යශීලී බවක් අවශ්‍ය වෙන ව්‍යාපෘති සඳහා. මෙහිදී ඉක්මනින් වැඩ කරන කොටසක් පාරිභෝගිකයාට ලබා දී ඔවුන්ගේ අදහස් අනුව ඉදිරියට යෑම තමයි සිදුවන්නේ. Reuse oriented development model එක වඩාත්ම සුදුසු කාලය සහ මුදල් සීමිත ඉක්මනින් සිස්ටම් එකක් හදාගන්න අවශ්‍ය ව්‍යාපෘති සඳහා. මෙහිදී මුල සිට නිර්මාණය කරනවා වෙනුවට පවතින දේවල් නැවත භාවිතා කරමින් කාර්යක්ෂමතාවය වැඩි කර ගැනීම තමයි ඉලක්කය. ඉතින් හොඳ සොෆ්ට්වෙයාර් එන්ජිනියර් කෙනෙක් විදිහට ඔයාලට මේ මොඩල් තුනේම වාසි අවාසි තේරුම් අරගෙන දීලා තියෙන ප්‍රොජෙක්ට් එකට හරියටම ගැලපෙන මොඩල් එක තෝරගන්න පුළුවන් වෙන්න ඕන. Okay, for your exams, you absolutely have to remember these key associations. First, for the waterfall model, burn these two words into your brain: linear and plan-driven. It's a straight line, one phase after another, all based on that big plan you made at the start. දෙවෙනුව, incremental development. මෙතනදි මතක තියාගන්න ඕන වචන දෙක තමයි, iterative සහ flexible. Iterative කියන්නේ චක්‍රීය විය, නැවත නැවතත් සිදුවෙන කියන එක. Flexible කියන්නේ නම්‍යශීලී කියන එක. තුන්වෙනුව, reuse oriented. මේකට අදාළ වචන තමයි component based සහ fast. Component based කියන්නේ කලින් හදපු කොටස් මත පදනම් වූ කියන එක, fast කියන්නේ වේගවත් කියන එක. Also, don't forget the fundamental phases of development we covered, like requirements, design, implementation, testing, and maintenance. They're the building blocks. අවසාන වශයෙන්, COTS, commercial off the shelf. ඒ කියන්නේ සල්ලි දීලා ගන්න පුළුවන් හදලා ඉවර කරපු software කියන එක හොඳට මතක තියාගන්න. To help you focus your studying, let's run through some likely exam questions. A very common question is to compare and contrast the waterfall and incremental models. To nail this, you need to talk about their differences in flexibility, how they handle change, customer involvement, and delivery speed. A simple table is a great way to structure your answer. තවත් ප්‍රශ්නයක් වෙන්න පුළුවන්. Explain the main phases of the waterfall model. මෙතනදී අපි කතා කරපු අදියර 5ම requirements, design, implementation, integration, maintenance නම් කරලා හැම අදියරකදීම මොකද්ද වෙන්නේ කියලා කෙටියෙන් විස්තර කරන්න ඕන. Another classic question is to discuss the problems of plan-driven development and how incremental development provides a solution. So you'll start by talking about the inflexibility of waterfall and then explain exactly how the iterative cycles of incremental development directly solve those problems. අන්තිමට, what is the role of COTS in software development වගේ ප්‍රශ්නයක් අහන්න පුළුවන්. මෙතනදී COTS කියන්නේ මොකක්ද කියලා පැහැදිලි කරලා ඒක පාවිච්චි කිරීමේ වාසි ඒ කියන්නේ වේගය, අඩු වියදම සහ අවාසි ඒ කියන්නේ පාලනය නැතිවීම, සම්මුතියකට යෑමට සිදුවීම වගේ දේවල් උදාහරණත් එක්ක විස්තර කරන්න ඕන. All right, let's make sure we have these formal exam-style definitions down cold. A software process model is a simplified, abstract representation of a software process. Each model represents a process from a particular perspective. සිංහලෙන් කිව්වොත් software process model එකක් කියන්නේ software එක හදන සමස්ත ක්‍රියාවලිය සරලව සහ වියුක්තව නිරූපණය කරන ආකාරයක්. Waterfall model, a sequential, plan-driven model where development flows from one phase to the next, like a waterfall. Waterfall model කියන්නේ පිළිවෙලකට අදියරෙන් අදියරට දිය ඇල්ලක් වාගේ පහළට ගලාගෙන යන සම්පූර්ණම කලින් සකස් කළ සැලැස්මක් මත පදනම් වූ ක්‍රමවේදයක්. Incremental development, an approach where the system is developed and delivered in a series of versions, increments, with each increment adding more functionality. Incremental development කියන්නේ සම්පූර්ණ පද්ධතියම එකවර හදන්නේ නැතුව කොටස් වශයෙන් increments චක්‍රීයව ටිකෙන් ටික ක්‍රියාකාරීත්වය එකතු කරමින් පද්ධතිය ගොඩනගන ක්‍රමවේදයක්. Software reuse, the process of creating software systems from existing software rather than building them from scratch. Software reuse කියන්නේ software පද්ධතියක් මුල සිටම අලුතෙන් නිර්මාණය කරනවා වෙනුවට දැනටමත් පවතින software කොටස් හෝ පද්ධති නැවත භාවිතා කරමින් නව පද්ධති නිර්මාණය කිරීමේ ක්‍රියාවලියයි. Now, I know these concepts can feel a bit abstract, so here's a super simple analogy to make it all stick. Think about planning a party. If you use the waterfall model, you're the master planner. You create a detailed, fixed plan for everything up front. You decide the exact guest list, the full food menu, the music playlist, the schedule of events. Everything is set in stone before you even send out one invitation. You plan first, then you execute. No changes. Then අපි party එක incremental ක්‍රමයට plan කරනවා කියලා හිතමු. මෙතනදී ඔයා ලොකු plan එකක් අහන්නේ නෑ. ඔයා මුලින්ම ඔයාගේ හොඳම යාළුවෝ දෙතුන් දෙනෙක් විතරක් කතා කරලා පිට්සා එකක් ගෙනලා පොඩියට පටන් ගන්නවා. ඒක හොඳට ගියොත් ඔයා ඊළඟ සතියේ තව ටිකක් කට්ටියට කතා කරලා තව කෑම බීම ටිකක් එකතු කරනවා. පාටි එක ටිකින් ටික වටෙන් වටේට ලොකු වෙනවා. And finally, if you used a reuse-oriented model, you'd decide you're not going to cook or prepare anything yourself. You'd order a pizza from Domino's, reusing their service, buy a cake from a bakery, reusing their product, and get all your drinks from the supermarket. You're basically assembling your party by integrating existing, off-the-shelf components. And that officially brings us to the end of our lecture on software process models. As we've seen, each model gives us a different framework, a different philosophy for building software. The real secret to successful software engineering is understanding the strengths and weaknesses of each one, and then picking the right tool for the right job. Thank you so much for joining us today for this lecture from the DS Pereira IT Academy. We look forward to seeing you in our next session.